Nice one, Rain. Okay. Go! Oh, bato yan. Relax. Daddy, are you gonna jump? Malalim na po. Daddy, are you gonna jump? Kaya ko. Nadulas agad ano. Okay. Saan ang talon? Mayan? Da? Dami! Saan ako pupunta? Saan ako pupunta? Saan ako? Woo! Nakamabatag ang basta. Okay, ready na yung pa ako. Ready. Ay! Okay. Yan, maganda rin yan, oh, taas, oh. Okay. Dito ka naman. Meron anak. Ay, dito Wala. Ray, nandito si daddy. Andito si na ate Mayan mo. Dali. Rain, you can do it. Kita mo naman yung video ni daddy, di ba? Saka mababaw, malalim siya pero abot mo. Tama ba yung sinabi ko? Dali, nalolobat na. Tayo! At least, ano si Calix. Ano sabi pa? Hi, Ray! 1, 2, 3, ta! Rain, you can do it! Go! Andito si daddy. Wow! Sano ka dito? Kaya! Nak! Wow! Baka maano ka dyan, puro matatalas dyan. Okay lang yan. Basa ka na. Sayang to. One time lang to, boy. Oo nga. Sayang. Dive po ko na yun. Talon ulit! Ginawa akong kabayo yan, ah. Magpahawa ka na lang kay Kuya Kim. Mahawa ka Kuya Kim. Hoy, Sophia! Naku, ganyan ka tatalon? Rain, hindi! Rain! You listen to daddy, you can do it. Rain, it's like the pool. Remember the pool? It's like it. Go na! Go na! Go! Jump! Hindi, dyan lang. Tayo ka muna, tayo ka. Go! Kaya mo yan! Ayan, Rain, go, sige. Gusto mo ba isa? Pwede mo ba isa? Talo na! Yan. Jump any Yan kind of na. jump you can. Go. Pwede mo ba isa? Oo, takbo agad ka dun. Bilis! Talon! Talon! Dahan ka lang dyan, huwag kang ano. Ayan o, sa terian o. May bato dyan. Go, Rain, jump high. Go, Rain! Go! Rain, lobat na! Go! 1, 2, 3. Aalis na kami? Okay, babay na. 1. Yeah. Go. Kung ano ba ito dyan? Nice one, Rain. It's so weird because it's from a tree. Rain, yung ngipin mo puro yung orange. Go. Tapong pa sa akin si Rain. Dali na. Push harder. Dali. Oh. Go. No, okay. Dito ako. Dito ang punta mo. Dali na. Bilis. Rain. Oh, I'm here na. Kailangan naman na rin si Rain. Oh, go. You can see me na. Go. Oh, bato yan. Relax. Oh, go.
kahit naman hindi na tumalon doon sa isa. Ano, apurado na ang oras. Okay. Sakit. Rain, what can you say about it?